Kulolu khetho eGoli ANC ithole izihlalo ezingu-91 kwathi iDA yathola ezingu-71. I-Action SA yathola ezingu-44 njengoba i-EFF yona ithole ezingu-29. Leli qembu elisha lizamezise amaqembu amakhulu eGoli ngaphambi kokusungulwa kwalo ukhetho lango-2016 eGoli. ANC yathola izihlalo ezingu-121, iDA yona yathola ezingu-104, i-EFF yathola ezingu-30. Lesi ngesinye sesifunda ezitholele i-Action SA ukweseka yaphuca amavoti ANC, EFF kanye ne-DA. Izakhamuzi zinethemba lokuthi leli qembu lizoletha uguquko. UHerman Mashaba ngokucabanga ukuthi uzoyenza, sibonile etshintsha into ezininzi ngelaa xesha besekwi-DA, sibonile etshintsha nee-job opportunities kule ndawo kho mntu isebenzayo. I think kukhulu kabi osukulindele. And I think one of the reasons basically why we voted for Action SA, it was because of I think firstly the values that were presented to everyone basically to end up joining Action SA. Umhlaziyi wezombusazwe uthi izinselele ezibhekene nabantu baseSoweto okukhona kuzo ungahlinzekwa ngezidingo, ukwentuleka kwemisebenzi kanye nenkinga yogesi yizona ezenza izakhamuzi zavotela elinye iqembu ngale kwe-ANC esekwa kakhulu lapha. Maybe we should try another horse because the horse that we've been riding does not seem to be eager to gallop. We need a galloping horse. So these are all issues that ultimately lead to a determination on where the voters are going to put their mark. At the same time, you also know that the ANC has also focused largely within its own internal challenges. The factional battles within the ANC are also not a sight that most voters say it's an endearing sight. Ngokwemiphumela yokhetho ezweni lonke eGauteng, i-Action SA ithola izihlalo ezingu-78. eKwaZulu-Natal yathola ezingu-12. Njengoba ingamashumi 66 imikhandlu enqotshwe ngamavoti anganele ukuthi iqembu elinqobile lingawulawula lodwa, ziyaqhubeka izingxoxo zokusebenzisana kwamaqembu kule mkhandlo njengoba amanye amaqembu esebheke ukhetho lwango-2024.